Musuk yaktun khlaima patimung bai kwrwngjak kwbangma borok romjakha. Thangnai kwdwkma sal romwi hasteni kwrwng kwrwng amchairogo musuk khokjagwi tongmani paithago romnani bagwi ongkhorkha salchibai Tripura habang naikolnai. Naimwthangrok rwtwmungo ongkhorwi khoroksa khoroknwino romwi mankha. Paithago romjakha Koilashahar Phulbarni chairman Sundor Miya. Swkango romjakmani Liton Das Nogor ringmamung Nantu Panisagar bwkhaksini Ramnagar Gram Panchayatni Nuapara amchaio thangnai 26 March salmario tongthok parini salo aroni simi bono romwi tongmani. April talni 2 salmari jora bono alongo tonnani bagwi dagimung rimani dormanok bini sakao thepajakmani kerong 120B, 382F, 353, 34 IPC tei 11D of Animal Protection Act, abono karwibo sector and damage of public property thepajakmani. Patimung bai kwrwngjak tongmani Liton Das tei Sundor Miya. Dharmanagar thanani naimwthang naikolnai eba Sub Inspector Subdeep o mamla rwtwmung khlai tongo. কোন গ্রাম? হ্যাঁ? ফুলবাড়ি। কোন জায়গা তোমার বাড়ি? ফুলবাড়ি কান্দি, কৈলাসহর। তোমার নাম? তুমি কি করো? কোন গ্রামের পঞ্চায়েত প্রধান? কোন গভর্নমেন্টের? রুলিং গভর্নমেন্ট বলতে? BJP government. কত বছর ধরে প্রধানগিরি করো? তো 19-এর জুলাই মাসে। তার সঙ্গে সঙ্গে এই ইয়ারে ফায়দা লইয়া কতদিন থেকে গরুর ব্যবসা করো? না, বেশি দিন।